Je n'oublierai jamais ce regard échangé au milieu des rires et des odeurs de viande grillée. Un regard qui a allumé en moi un feu que je croyais éteint à jamais. Tristan, l'oncle marié de mon meilleur ami, s'est approché de moi avec une intensité qui m'a fait trembler. Murmurant des mots qui promettaient un amour interdit. Un secret capable de détruire des vies entières. Et pourtant, dans cet instant, j'ai su que je plongerais dans cette tourmente. Car comment résister à une passion qui vous consume comme les flammes d'un barbecue sous le ciel d'été provençal? C'était un après-midi torride de juillet en Provence. Près d'Avignon. Où les cigales chantaient leurs complaintes incessantes et où les rembaumaient le thym et le romarin. Mon ami Julien m'avait invité à son barbecue annuel. Une tradition familiale qui rassemblait cousins, oncles et tantes dans le jardin de leur vieille maison en pierre. J'étais Clément. Un jeune graphiste de 25 ans. Fraîchement arrivé de Paris. Cherchant un peu de répit dans cette campagne idyllique après une rupture amère avec un ex qui m'avait laissé le cœur en miettes. Je ne m'attendais pas à ce que ce week-end change tout. Julien m'accueillit avec une accolade fraternelle. Sa bière à la main. Riant de ses blagues habituelles sur la vie parisienne. Clément? Mon vieux. Tu as l'air d'un fantôme. Viens. Mange. Bois. Et oublie tes soucis. Je souris. Mais intérieurement, je me sentais vide. La foule était joyeuse, des enfants couraient. Des verres tintaient. Et le barbecue crépitait sous les saucisses et les côtelettes. C'est alors que je le vis pour la première fois. Tristan. L'oncle de Julien. Le frère aîné de sa mère. Il avait 42 ans. Un homme imposant avec des épaules larges forgées par des années de randonnée dans les Alpes. Des cheveux poivre et sel qui encadraient un visage marqué par le temps. Mais illuminé par des yeux bleus perçants. Il était marié depuis 15 ans à Sophie. Une femme élégante qui discutait avec les invités. Un verre de rosé à la main. Tristan s'occupait du grill. Tournant les merguez avec une précision presque militaire. Nos regards se croisèrent par hasard. Ou du moins c'est ce que je crus. Il me sourit. Un sourire discret mais chargé d'une chaleur inattendue. Tu es Clément. L'ami de Julien? Demanda-t-il d'une voix grave. Avec cet accent provençal qui roulait comme les collines environnantes. Je hochai la tête. Soudain mal à l'aise sous son regard. Oui. Enchanté. Julien m'a beaucoup parlé de vous. Il rit doucement. En bien? J'espère. Viens. Aide-moi avec ça. Je m'approchai. Et pendant que nous manipulions les pinces, nos mains se frôlèrent. Un frisson me traversa. Inexplicable. Comme si un courant électrique avait jailli entre nous. La journée s'étira. Entre discussions banales et rires forcés. Mais Tristan revenait sans cesse vers moi. Il me posait des questions sur ma vie à Paris. Sur mes passions pour l'art et la photographie. Tu sais, Clément, la vie en ville doit être excitante. Mais ici, on apprend à apprécier les choses simples. Comme un bon vin ou une conversation profonde. Ces mots étaient anodins. Mais son ton, son regard, disait autre chose. Sophie, sa femme, semblait ne rien remarquer. Occupée à servir les salades. Julien, lui, était ivre de joie. Ignorant tout. Le soir tomba. Et avec lui, l'alcool coula plus librement. Assis autour d'une table en bois. Sous les guirlandes lumineuses. Tristan s'installa à côté de moi. Nos cuisses se touchèrent sous la nappe. Un contact fugace qui me fit rougir.
Parle-moi de toi. Vraiment? Murmura-t-il, ses yeux plongeant dans les miens. Je lui racontai ma rupture, ma solitude. Et pour la première fois, j'avouai mon orientation sans détour. J'aime les hommes. Mais Paris est un tourbillon qui broie les cœurs. Il ne broncha pas. Mais son expression changea. Un mélange de compréhension et de quelque chose de plus sombre. La vie est pleine de secrets. Clément. Certains nous protègent. D'autres nous détruisent. C'est alors que cela arriva. Tandis que les autres dansaient sur une vieille chanson de Gainsbourg, Tristan me prit à part. Près du mur de pierre couvert de lierre. Je ne sais pas pourquoi. Mais je me sens connecté à toi. Dit-il. Sa voix tremblante. Ses mains effleurèrent mes épaules. Et avant que je puisse réagir, ses lèvres frôlèrent les miennes dans un baiser volé. Doux mais chargé de désespoir. Mon cœur s'emballa. C'était interdit. Fou. Mais irrésistible. Il recula. Les yeux emplis de regret. Pardon? Je suis marié. Oublie ça. Mais je ne pouvais pas. Le secret venait de naître, menaçant d'exploser comme une grenade. Les jours suivants, je restais chez Julien, prétextant du travail à distance. Tristan habitait non loin, dans une villa avec Sophie. Nous nous revîmes en secret. Des promenades dans les vignes. Des cafés volés à Avignon. Il me confia son mariage sans passion. Une union arrangée par la famille. Et son attirance refoulée pour les hommes depuis l'adolescence. J'ai toujours caché qui j'étais. Pour ma carrière. Pour Sophie. Pour tout. Mais toi, Clément, tu me fais sentir vivant. Je tombais amoureux. Malgré les avertissements intérieurs. Nos conversations étaient profondes. Touchant à la littérature française. À Proust et Rimbaud. Des auteurs qui parlaient d'amours interdites. Pourtant, les doutes s'insinuaient. Sophie était gentille. Une professeure aimée de tous. Julien idolâtrait son oncle. Et moi? J'étais l'intrus. Le jeune Parisien qui risquait de tout briser. Un soir, au téléphone, Tristan pleura. Je ne peux pas continuer comme ça. C'est trop dangereux. Mais le lendemain, il m'embrassa à nouveau. Dans l'ombre d'un olivier centenaire. Le conflit intérieur me rongeait, étais-je un destructeur ou un libérateur? Les semaines passèrent. Et notre liaison devint une danse dangereuse entre passion et culpabilité. De retour à Paris, je repris mon quotidien. Mais Tristan hantait mes pensées. Il venait me voir en prétextant des voyages d'affaires, il était ingénieur en environnement. Souvent en déplacement. Nos rencontres étaient intenses. Dans des cafés discrets du Marais. Quartier gai emblématique. Ou dans mon petit appartement rue des Francs-Bourgeois. Nous parlions des heures. De nos rêves. De la société française qui, malgré ses avancées, gardait des chaînes invisibles pour des hommes comme lui. Clément, tu es libre. Toi. Moi. Je suis piégé dans un mariage qui n'est plus qu'une façade. Confia-t-il un soir. Allongé près de moi. Sans que rien de physique ne se passe au-delà des étreintes chastes. Nous respections des limites. Mais l'émotion était palpable. Je sentais sa douleur. Son combat intérieur entre devoir familial et authenticité. Sophie appelait souvent. Et il répondait avec une voix neutre.
me jetant des regards coupables. Oui. Chérie. Le séminaire se passe bien. Je rentre bientôt. Chaque mensonge creusait un fossé en moi. Un jour, Julien m'appela. Inconscient de tout. Et Clément? Mon oncle Tristan m'a parlé de toi. Il dit que tu es un type génial. Vous vous êtes bien entendu au barbecue. Hein? Mon cœur se serra. Oui. Super. Mais intérieurement, la peur montait. Et si Julien découvrait? Et si Sophie soupçonnait? Tristan m'assurait que non. Mais ses visites se faisaient plus rares. Ses messages plus laconiques. Je t'aime. Mais c'est compliqué. Écrivait-il. Puis vint le premier grand conflit. Lors d'un week-end à Paris. Tristan arriva tendu. Sophie veut un enfant. Elle en parle depuis des mois. Je le regardais. Stupéfait. Et toi? Il secoua la tête. Je ne peux pas. Ce serait une vie de mensonge encore plus grande. Nous nous disputâmes pour la première fois. Tu me fais souffrir. Tristan. Tu es marié. Et tu me fais espérer quoi? Une vie cachée? Il pleura. Me serrant dans ses bras. Je ne sais pas. Je t'aime. Clément. Pour la première fois. Je me sens moi-même. Cette nuit-là. Nous parlâmes jusqu'à l'aube. Explorant nos âmes. Il me raconta son enfance en Provence. Les pressions paternelles pour être un vrai homme. Les amours adolescentes refoulées. Mais les secrets ont des fissures. Un soir, alors que nous marchions main dans la main dans une ruelle sombre, un collègue de Tristan nous vit. Il pâlit. Clément? Rentre. Je gère ça. Le lendemain. Il m'appela. Paniqué. Il ne dira rien. Mais c'est trop risqué. On doit t'arrêter. Je refusai. Non. Tristan. Affronte-toi. Notre relation devint un tourbillon d'émotions, joie volée. Larmes amères. Je commençais à douter de ses intentions. Était-ce de l'amour ou une échappatoire? À Noël. La famille se réunit en Provence. Julien insista pour que je vienne. Comme un frère. Tristan était là. Avec Sophie. Feignant la normalité. Nos regards se croisaient. Chargés de désir et de douleur. Lors d'une promenade solitaire. Il me rejoignit. Je ne supporte plus cette double vie. Nous nous embrassâmes passionnément. Mais un bruit nous sépara, Sophie approchait. Elle ne vit rien. Mais son sourire forcé me glaça. Le dîner fut tendu. Avec des toasts à l'amour et à la famille. Tristan leva son verre, à ceux qui nous rendent meilleurs. Ses yeux sur moi. Les mois suivants. Les malentendus s'accumulèrent. Tristan annulait des rendez-vous. Prétextant du travail. Je l'accusais de lâcheté. Tu préfères ton confort à nous. Il répliqua, tu ne comprends pas les enjeux. J'ai une vie. Une réputation. Notre amour se teinta de colère. Un jour, je découvris un message sur son téléphone oublié, de Sophie. Je sais que quelque chose ne va pas. Parle-moi. La jalousie et la peur m'envahirent. Était-il en train de me trahir? Pourtant. Au fond. Je comprenais sa lutte. En France?
Malgré le mariage pour tous, les normes sociales persistent, surtout dans les familles traditionnelles. Tristan représentait cette génération piégée entre progrès et héritage. Moi, plus jeune, je voulais tout, l'amour ouvert, la liberté. Nos différences creusaient le gouffre. Le printemps apporta des fleurs, mais aussi des tempêtes. Tristan décida de venir à Paris pour clarifier les choses. Nous nous retrouvâmes dans un bistrot du quartier latin, sous une pluie battante qui reflétait mon humeur. Clément, je vais divorcer, annonça-t-il, les yeux brillants. Mon cœur bondit. Vraiment? Pour nous? Il hocha la tête. Oui. Je ne peux plus mentir. Tu m'as donné le courage. Nous pleurâmes de joie, planifiant un avenir, des voyages en Bretagne. Une vie ensemble. Mais la réalité frappa vite. Sophie, apprenant la nouvelle, réagit avec fureur. C'est à cause de quelqu'un d'autre, hurla-t-elle au téléphone, que j'entendis par inadvertance. Tristan nia. Mais elle insista. Julien, informé du divorce, m'appela, c'est dingue. Mon oncle et ma tante. Il semblait parfait. Tu sais quelque chose? Je mentis? La gorge nouée. Non. Rien. La culpabilité me rongeait. Étais-je responsable de cette destruction? Puis vint la trahison apparente. Tristan disparut une semaine. Injoignable. Paniqué. Je me rendis en Provence. Chez Julien. Je l'entendis discuter, Tristan est reparti avec Sophie. Ils essaient de recoller les morceaux. Mon monde s'effondra. Trahi? Je le confrontai chez lui. C'est vrai? Il pleura. Oui. Mais pas comme tu crois. Elle est enceinte. D'avant notre liaison. Je ne peux pas l'abandonner maintenant. Le choc fut immense. Enceinte? Il avait couché avec elle récemment? C'était une fois. Pour sauver le mariage. Avant de te rencontrer vraiment. Mensonge ou vérité? La rage m'envahit. Tu m'as utilisé. Je partis en claquant la porte. Les jours suivants furent un enfer. Je errais dans Paris, hanté par les souvenirs. Nos promenades au Louvre. Nos débats sur Sartre et l'existentialisme. Tout semblait souillé. Julien, sentant mon désarroi, me questionna. Clément? Qu'est-ce qui t'arrive? On dirait que tu as perdu un amour. J'avouai à demi, c'est compliqué. Mais intérieurement, la phobie de l'abandon ressurgissait. Liée à mon passé. Tristan tenta de me contacter. Des lettres poignantes, Clément. Crois-moi. C'est un accident. Je t'aime toujours. Laisse-moi expliquer. Mais je bloquais tout. La compréhension se mêlait à la colère, il était père bientôt. Un rôle qu'il ne pouvait fuir. Pourtant, son silence initial était une trahison. Les amis me conseillaient, oublie-le. C'est un homme marié. Mais l'amour ne s'efface pas. Un soir, Sophie m'appela. Ayant trouvé mon numéro dans les affaires de Tristan. Clément? Je sais tout. Il m'a avoué. Mon sang se glaça. Elle pleurait. Comment avez-vous pu? J'étais sa femme. Je m'excusai. Dévasté.
Je l'aime. Mais je ne voulais pas vous blesser. Elle raccrocha, furieuse. Julien apprit la vérité peu après. Via Sophie. Il me confronta, mon oncle. Avec toi? C'est dégueulasse. Notre amitié vola en éclats. Tu as brisé ma famille. Isolé? Je sombrais dans la dépression. Paris. Autrefois vibrante. Devenait oppressante. Je repensais à nos moments, un pique-nique au jardin du Luxembourg. Où Tristan m'avait dit, tu es ma lumière. Était-ce sincère? Les malentendus s'accumulaient, je l'avais cru lâche. Mais il luttait contre des chaînes sociétales. En France, les divorces gays sont encore tabous dans certaines sphères. Pourtant, une lueur, Tristan m'envoya un message via un ami commun. Viens à Avignon. On doit parler. J'hésitais, mais l'amour l'emporta. Le voyage en TGV fut un tourbillon d'émotions. À Avignon. Sous le pont d'Avignon brisé comme nos cœurs. Tristan m'attendait. Il avait maigri. Les yeux cernés. Clément? Merci d'être venu. Nous marchâmes le long du Rhône. Les eaux tumultueuses mirroring notre tumulte intérieur. Il expliqua tout, la grossesse était un choc. Datant d'avant notre baiser au barbecue. J'ai paniqué. J'ai essayé de recoller avec Sophie pour l'enfant. Mais c'était une erreur. Je divorce vraiment maintenant. Je l'écoutais. Le cœur partagé entre rage et compassion. Et moi? J'étais quoi dans tout ça? Une parenthèse? Il secoua la tête. Larmes aux yeux. Non. Tu es tout. Sans toi, je n'aurais jamais affronté ma vérité. Nous passâmes la journée à parler. Dénouant les nœuds. Il avoua ses peurs, perdre sa famille. Sa réputation en Provence conservatrice. En France, on parle d'égalité. Mais dans les villages, c'est différent. Je compris son dilemme. Mais ma douleur persistait. Tu m'as laissé souffrir seul. Il s'agenouilla presque. Pardon. Je suis prêt à tout pour nous. Le soir, chez lui, Sophie partit chez ses parents. Nous affrontâmes la réalité. Julien arriva. Furieux. Tristan. Clément. Vous avez détruit tout. Sophie est effondrée. Et moi? Je perds un oncle et un ami. La confrontation fut explosive. Julien hurla, c'est immoral. Pense à l'enfant. Tristan répondit calmement, Julien. Je n'abandonnerai pas l'enfant. Mais je ne peux plus vivre un mensonge. Clément m'a ouvert les yeux sur qui je suis vraiment. Julien pleura. Mélange de colère et de confusion. Et si c'était moi? Si j'étais gay? Tristan l'étreignit. Je t'aimerai toujours. Cette nuit marqua le point de non-retour. Sophie, apprenant la résolution de Tristan, accepta le divorce. À condition d'une garde partagée. Mais elle me haïssait. Vous avez volé mon mari. Je l'affrontai par lettres, je n'ai rien volé. L'amour n'est pas un bien. Je suis désolé pour votre douleur. Sa réponse fut amère. Mais compréhensive, prenez soin de lui. Il en a besoin. Les mois suivants furent un chaos. Le divorce fit scandale dans la famille. Des oncles conservateurs coupèrent les ponts. Julien. Après des semaines de silence. Revint, je t'en veux. Clément. Mais je comprends.
L'amour est compliqué. Notre amitié se répara lentement. Tristan et moi emménageâmes à Paris. Dans un appartement près de la Seine. Mais les ombres persistaient. L'enfant naquit. Un garçon prénommé Louis. Tristan le voyait souvent. Déchiré entre joie paternelle et culpabilité. Clément? Est-ce que je mérite ça? Je le rassurais, oui. Tu es un bon père. Un bon homme. Pourtant. Un nouveau malentendu surgit. Un ex de Tristan. Un homme du passé refoulé. Contacta Sophie et révéla d'anciennes liaisons. Elle l'utilisa au tribunal pour contester la garde. Il est instable. Tristan s'effondra. Tout s'écroule. Je le soutins. Engageant un avocat. La bataille fut âpre. Révélant les préjugés, un père gay. Risqué pour l'enfant. Mais des témoignages. Dont celui de Julien. Aidèrent. Tristan gagna la garde partagée. Le climax vint lors d'une audience. Sophie. En larmes. Avoua, je l'aimais. Mais il n'était pas heureux. Clément. Vous l'avez libéré. Un moment de rédemption. Humain. Avec le temps. Les plaies cicatrisèrent. Tristan et moi construisîmes une vie ensemble. Marquée par l'authenticité. Nous nous mariâmes discrètement à la mairie de Paris. Sous un ciel bleu. Avec Julien comme témoin. Félicitations. Les gars. Vous méritez ça. Sophie. Apaisée. Envoya un message, soyez heureux. Pour Louis. Louis grandit entre deux foyers. Apprenant l'amour sous toutes ses formes. Tristan lui expliqua tôt, papa aime Clément comme maman aimait papa autrefois. L'enfant, innocent, accepta. Nos dimanches étaient magiques, promenade au bois de Boulogne. Lecture de Victor Hugo. Pourtant, les cicatrices restaient. Tristan luttait parfois avec la culpabilité. J'ai brisé une famille. Je répondais, non. Tu as reconstruit la tienne. Et la nôtre. Nos discussions profondes. Influencées par la philosophie française Camus et l'absurde de la vie. Nous aidaient à naviguer les doutes. Un jour, au barbecue annuel de Julien. 5 ans après le premier. Tout boucla la boucle. Tristan et moi arrivâmes main dans la main. Sophie était là. Avec un nouveau compagnon. Les regards étaient tendus. Mais cordiaux. Julien leva son verre, à l'amour. Sous toutes ses formes. À la famille. Choisie ou non. Tristan murmura à mon oreille, merci. Clément. Sans toi. Je serais encore dans l'ombre. La vie continua. Avec ses joies et défis. En France, nous participions à des marches des fiertés. Défendant les droits LGBT. Tristan. Libéré. Écrivit un livre sur son coming out tardif. Et dans d'autres. Moi. Je créais des graphismes pour des associations queer. Le secret qui menaçait d'exploser avait finalement libéré. Pas sans douleur. Mais avec humanité. Nous avions traversé la trahison perçue. Les malentendus. Les décisions déchirantes. L'amour avait gagné. Non pas triomphant. Mais résilie. Aujourd'hui. Sous les lumières de Paris. Je regarde Tristan. Et je sais, la passion née d'un barbecue était destinée à transformer nos vies. Elle nous a rendus plus forts,
Plus vrai. Et dans ce pays de liberté, égalité, fraternité, notre histoire est un témoignage, l'amour, même interdit, trouve son chemin.